atingike pole pole na nini. Roho ya Molika, roho ya Molika, roho ya Molika, roho ya Molika, roho ya Yesu. Yesu anakuona. Roho ya Molika, roho ya Molika, Yesu anakuita. Roho ya Molika, acha uongo yako. Yesu anakuona. Sijaona Waluya wakirukia Yesu kiluya. Wako wapi? Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Roho ya Molika, roho ya Molika, roho ya Molika, roho ya Molika, roho ya Yesu. Yesu anakuona. Roho ya Molika, Jehova anamulika. Yesu anakuita. Uje ukombolewe. Wacha uongo yako. Jehova anakuona. Wacha ulevi wako baba. Yesu anakuita. Jehova anakuona. Uje uokolewe. Roho inakuona. Roho inamulika. Anaona usiku kama mchana. Sikia hiyo wapi watu wa mabega. Yes! Waluya wanajua kurukia Yesu. Hawao wapangi kuchezea Yesu. Wanacheza mpaka mavazi na anguka kama Daudi. Amulanganga. Amulanganga. Yesu amulanganga. Amulanganga. Yesu amulanganga. Amulanganga yoyo. Okanaka mumabalo. Lunojagilena. Yesu no mulindi wa moshi. Ambahuyola nyola uwega. Amulanganga. Yesu amulanganga. Amulanganga. Yes, amulanganga. Kasi amulanganga. Wapi watu wanajua kuchezea Yesu? Sibala Yesu sibiranga. Sialo Yesu sibiranga. Yesu no manda watoto. Nobana Yesu napata. Isa natunyela mu Yesu. Isa natunyela mu mwami. Ayombaga kolwanda olutunyu. Senyinyanga tawe. Oh munanganga. Yesu munanganga. Yesu munanganga. Munanganga. Yesu munanganga. Asiya munanganga. Wanatengeneza maneno, wanaona maneno. Wewe ruka tu namna hiyo, ruka namna hiyo tu, ruka namna hiyo. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Hapo hapo hapo. Hapana, umeenda sana. Songa mbele kidogo. Hapo baba. Ai! Wasena Yesu, wasena Yesu, wasena Yesu, wasena Yesu.
Yesu wasena mulonda wasena Yesu wasena mulonda wasena Yesu wasena mulwina wasena Yesu wasena mulonda abaloze bare banakana no kwemya wasena Yesu wasena mulonda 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 Yesu wasena mulonda
Yesu wa
umechoka, inua mkono namna hii. Ai, wale watachoka tena namna hii. Nitainama, nitashujudu, Mungu ni mmoja. Sema kila moja, sema hiyo. Nitainama, nitashujudu, Mungu ni mmoja. Ibaya ye, aya ye, aya ye, aya ye, Mungu ni mmoja. Aya ye, aya ye, aya ye, ibaya ye, aya ye,
Yesu. Huyu ako sawa. Ako sawa, achana naye atapona. Sikia hii. Tukienda sasa pande nyingine. Yesu unataka mbele. Yesu unataka Yesu unataka Nyasaya unataka Jehova unataka ambia mwenzako Roho unataka Baba unataka shika mtu mkono, ruka na yeye. Akiruka ruka na yeye. Wapi mtu mmoja kumshika mkono? Ruka na hiyo. Ruka na hiyo. Hai. Tayaje Yesu tayaje. Tayaje Yesu tayaje. Tayaje Yesu tayaje. Hallelujah. Mwana wa Yesu tayaje. Tayaje Yesu tayaje. Yesu mulina wanje Yesu mulina wanje Yesu mwana wanje mulina wanje Tayaje Yesu tayaje lelo Tayaje Yesu tayaje Tayaje Yesu tayaje Yesu mwana wanje tayaje Tayaje Yesu tayaje Tayaje Yesu tayaje Tayaje Yesu tayaje Yesu mwana wanje tayaje Tayaje Yesu tayaje Tayaje Yesu tayaje Hallelujah Tayaje Yesu tayaje Yesu mwana wanje tayaje Wapi wale wa Yesu? Chezea Yesu. Hata kama nimetoka namna hiyo sasa. Yo. Hai. Wewe. Yesu yanaka. Hallelujah. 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 Umalwale yanaka. Hallelujah. Yesu yanaka. Hallelujah. Umesi yanaka. Hallelujah. Yesu yanaka. Hallelujah. Yesu yanaka. Hallelujah. Yesu yanaka. Hallelujah. Ngendane nawe mwana wa wele, ngendane nawe mpaka ndamshi. Ngendane nawe mwana wa wele, ngendane nawe mpaka ndamshi.
Gendane nawe mwana wa wele, gendane nawe mpaka mwisho. Gendane nawe mwana wa wele, gendane nawe mpaka mwisho. Gendane nawe mwana wa wele, gendane nawe mpaka mwisho. Gendane nawe mwana wa wele, gendane nawe mpaka mwisho. Mungu ni mmoja milele na milele. Amen. Mungu ni mmoja. Amen. Milele na milele. Amen. Wamama wabarikiwe. Amen. Watoto wabarikiwe. Amen. Wazee wabarikiwe. Amen. Waimbe haleluya. Amen. Mungu ni mmoja. Amen. Milele na milele. Amen. Wamama wabarikiwe. Amen. Watoto wabarikiwe. Amen. Familia zibarikiwe. Amen. Tuimbe haleluya. Amen. Mungu ni mmoja. Amen. Milele na milele. Amen. Wamama wabarikiwe. Amen. Tuimbe haleluya. Gendane nawe mwana wa wele, gendane nawe mpaka mwisho. Gendane nawe mwana wa wele, gendane nawe mwana wa wele, gendane nawe mpaka mwisho. Gendane nawe mwana wa wele, gendane nawe mpaka mwisho. Ndio huyu sasa anajua hii maneno. Ndio huyu sasa. Ndio huyu sasa. Wapi mtu ya kitambaa jamani, jasho inaingia. Ai! Gaingire. Sikia hii. Don't say. Roho mwema. Mungu wangu yu mwema. Roho mwema. Mungu wangu yu mwema. Naimba roho mwema. Mungu wangu yu mwema. Alinituma niende, alinituma niimbe, alinituma nihubiri. Mungu wangu yu mwema. Ameniita niimbe, ameniita niimbe, ameniita niimbe. Mungu wangu yu mwema. Naimba roho yu mwema, roho yu mwema, roho yu mwema. Mungu wangu yu mwema. Amenituma niende, amenituma nihubiri, amenituma kashie. Mungu wangu yu mwema. Nasema wacha roho yako mbaya uje kwa Yesu, maana yu mwema atakuponya hakika. Wamekudharau sana, wanakuita majina mbaya. Ninakuita kwa Yesu, maana yeye yu mwema. Nasema roho yu mwema, Mungu yu mwema, Baba yu mwema, roho yangu yu mwema. Amenituma niimbe, amenituma niseme ukweli, maana roho yu mwema. Watu wa Yesu waruke. Rukia Yesu. Rukia Yesu. Huyo mwenye
Peleka pale nyuma. Bebeni yeye. Peleka hapo nyuma aombewe. Huyu anaokoka. Huyu anaokoka. Huyo leo Yesu amemwonekania. Devangaro achilena kubandu. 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 Oh Yesu, oh achilena kubandu. Oh Yesu, oh achilena kubandu. Papa, oh achilena kubandu. Papa, oh achilena kubandu. Sema manga, oh achilena kubandu. Rebaka, oh achilena kubandu. Oh Yesu, oh achilena kubandu. Oh Yesu, oh achilena kubandu. Oh Papa, oh achilena kubandu. Oh Yesu, oh achilena kubandu. Devangaro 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 achilena kubandu. Oh Yesu, oh achilena kubandu. Oh Yesu, oh achilena kubandu. Oh Papa, oh achilena kubandu. Oh Yesu, oh achilena kubandu. Mtakatifu, oh achilena. Roho Mtakatifu, oh achilena. Roho Mtakatifu, oh achilena kubandu. Oh achilena kubandu. Ukiona mtu hapo karibu na wewe na jesi, toroka hapo, huyo ni mchawi, anaroga wewe. Hataki urukie Yesu upone. Watu wanaponea hapa, migongo inapona, ndoa zao zinapona, wanaachana na ubedi, watu wanainuliwa hapa. Ukiona mtu wa jesi, huyo ndiye anaroga biashara yako. Hata kama ana smile, huyo ndiye anakuumiza. Musalaba kuno, musalaba kuno, musalaba kuno, musalaba kuno. Yesu, haleluya, haleluya. Musalaba kuno, musalaba kuno. Evangelino, evangelino. Yesu tena nakumbusha. Musalaba kuno, musalaba kuno. Yesu tena nakumbusha. Musalaba kuno, musalaba kuno. Yesu tena nakumbusha. Omundu chayanga evangelino. Omundu chayanga libukana. Ulila. Omundu chayanga mwilwa chihuwe. Omundu chayanga libukana. Yesu yanyanga moyo. Yesu yanyanga moyo. Orega bubu ni bubu. Orega zitemba zisho. Sikia. Yesu yanyanga moyo. Yesu yanyanga moyo. Sikia hiyo. Mama kanisa le
Enera. Lebelibukana. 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 Sigalegale. Amen.